Baby. Mangin daw. Baby, side natin yung buhok mo. Ano sabi? Higa ka na. Najel. Najel na Najel. Najel. Kalapate na. Najel. Nige. Kantahan mo nga, Dayay. Kagat labi. Kakagat na. Sintunado. Sintunado daw. Ayaw niya sumayaw, oh. Haba ng buhok mo kang babae. Kagat sa ilong. Inagin. Iyan, oh. Close up po. Sintonado. Si co-pilot. Uy, matumim ka ba? Baby, oh. Baby. Yes, dadang dan. Baby. Ha? Baby. Dog, Daryl naman, eh. dog. Kinuha mo daw, eh. Oh, dong. Tira-tiri dong. Nigel. Tik. Nigel. Tik. Game mo dito. Doon ka na. Doon. Doon. Ay, sumasayaw, oh. Nigel. Isandal mo dun, baka malaglag yan. Pating nga. Basta natin yung TV. Basta natin. Dito. Dito, bakit? Ala, meron mga baby. Nigel. Baby, meron. Dan, wag na, wag dyan. Patayin mo na, tignan mo. Oh, tignan mo, makukuryente pa tong maliit, eh. Ayun naman, oh. Ay, naabot yung ano. Ay. Nigel, mauntog yan, Daryl, ah. Hoy, ikaw? Ha? Oh, baby, maglaro ka ng laro mo, baby. Sandal mo na lang siya. Upo mo. Baka nanonood. Maglaro ka dyan. Oh, Nigel, oh. Nigel. Kiss. Eh, pink yun, eh. Ay. Blue plus pink equals green. Hello, Nigel. Aray ko, patay, patay, patay. Hablo din na Nigel. Baby. Ngumiti ka naman, pambihira. Nigel. Nigel. Uli mo! Uli mo! Tutos! Untog. Pang. Tamo, lagapak mamaya yan. Pege! Pagapangin mo. Nigel. Nigel, tignan mo yung taas mo. Nigel, tingala ka. Nigel. Ewan ko lang. 3 na ba si Stanislaw? Ha? Bleh. Oh!